Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 4 tarík Februari 2021. Añí Nur Fattar Killa, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé wokto hodiba endila kálati kiyé hoói nofaré ar kiyé buzíyo nofaré. Wokto íballá entezar gorá foredé. Zará kálaibollá loot nofa, ítara entezar goré. Zará woktóre loot faiyé, hítara kálai félé. Ar zaráttu kálaiye ógiyoi, hítara bura woktót mazé zaiyóre foregói. Hétolla hoódde ki wokto hodiba boro kálati. Wokto hodiba boro kálati. Só, aziyar torikar mazé, aziyar sistemor mazé ki en hoilé, Aung San Yanir baf 5 bosór hókumot giyói, Rohingyallá ekkán honó ham nógoré. Baf ki? Aung San Yanir baf ki? 5 bosór furai félaiyé, Rohingyallá ekkán ham nógoré. Ar ekkán ham goríbollá mukúdda nóde. Tóile ehón só, híbattú monde Rohingyare, Rohingyar mamela yián loi híbar 2008or kanunoré báñgibo, híbar koumoré torokkit foóñsaibo Rohingyar mamela yián loi. Rohingyallá honó ham nógoré dé nógoré, híanor fúañti ekkán ham goijjé dé ki Rohingyare nosol hótom karwai, jenosaid ziyánoré beci issá decé dikilar goré, ar dase illa ekkán diyan dec baade. Jenosaid hoóde híin, híin baade aró tinnán dhoóñr dhoóñr kraim asé. Iín bekkín goijjá ógile goi, iín furai giyói baade jenosaid ói aiccé dé yá. Iín bekkín furai giyói baade jenosaid aiccé dé. Te en hoilé ibáye añár koumoré híyan goijjé dé. Tensing sorkare yíanoré zura di giyé, ibáye yíanoré hótom goijjé. Mamala yían bazáiyoré híanor uore duniyaiye ki gorí raikké, yíanor uore duniyaiye saf diyoré saport goríbo dé hían híbaye mukammal hoi faijjé. Híbar faáte hoi faijjé dé hétalla, híbaye ki goijjé dé, añáráre ótinor fuarata cóor doraiyé hoddúa, añáráre militerir ata doraiyé. Militeri ya mukammal hoi faijjé dé. Añáráre jenosaid gorá baiyé dé, íbaye hókum di militerir ata. Tóile híbaye hókum di militerir ata gorá baiyé, bader manúic Bangladecót mazé zaibou goi dé, iín íbaye hoi fare. Gíra diyé, gíra diyóre gíra kaçi zaibou dé iín hoi fare. Gilé ói duniyar mazé icu yián dhoóñr ói zaibou goi, tóile híbare maincé saport goríbou, toi híinor bazar uore moddima aibóu zaibóu, híbaye nozane dé Rohingya koume ICJ foijjonto, International Justice Court foijjonto foóñsibou dé híin híbaye nozane. Age age tin sair bar Rohingyare jenosaid goijjé dé híin Bangladecór Kutufalongottú lota uikká fúinne dé, ikká no fúne, héndilla furai félaiyé cisín. Bangalor sorkar e sular mazé zibá aiccíl, ibáye cúruttí dúwai tuille, forottí lou lou gaa dúwaiye. Hétolla koum yíantu moriyóre ekule fara zaga foijjé. Óriyattú baró foóila okule zulúm beci aiccíl, híntu zulúm háiyore ekule aiccé, abbar ekule zulúm beci óiyer ar, híntu zulúm háiyore manúic okule giyé. Toi ar bisar nofa. Tóile ibáyó ebarote héndilla báiffil dé cisíyan, ibáye nize baze báfi nofaré koum eddúr uore zaibou goi dé yían. Kiccú Rohingya dhalal dóri sail, lekin dhalalor zoriya ham no, mamala uore zaiyóre loddi giyói, fañs hái giyói. Ehón ezzonoré basailé ar zommore. Ók hotá hoilé bóle maye mair háni, misá hotá hoilé bafe kuir hañzi há hoódde. Militherire basailé Aung San Suu Kyi bazer, Aung San Suu Kyi basailé militheri bazer de hétalla. Pawar ze asé, zattú asé, híte salaki goríyoré, ubare dóri, híbaye nize bazur dóra diyé dé. Kiyá óre ul fatare hísab diya goborer, ek din, ekkánot fare ekkán asiring enza mozbut diya goborer. Toi híin barbar diya mazé zodi atikká kissú ekkán international community ye kissú ye zodi ibare atkai raá de, tóile mamela hótarnak ói zaiboi goi de híyanolla, yar agottí lotá ibare dóriyoré eçé raá diyé dé. Lekin híbattú ekkán monor mazé ekkán acá accíl, añárar uore kira báñiyoré zaga yó fazi goijjé, añárar uore kira báñi Rohingyar uore, híbar koumoré edde, híbar decóre, híbar ijjotoré bulon goríbolla buliyóre bicí saiyé. Rohingyar uore kira báñi. Lekin cis híyan híbaye kamiyabot foóñsi no fare de kiyólla. Rohingyar fóti Allah asé, alhamdulillah. Rohingyar fóti Allah asé, Rohingyaye nize yó mehénnot goré, Allattú yó bicí mage. Toi íba yíanor mazé kamiyab no de, wokto hoóde íba bicí dhoóñr kelati en hoódde, wokto, híbar wokto ye ziyán fail 5 bosór, yíanor mazé híbaye kelaiyóre giyói. Ehón wokto íbar gán fúrai zettót giyói, wokto arekkán arekzonor aiccé dé wá. Híba aiccé ar ubáre kéladde, zibá kélaiyóre giyói, boc fori giyói, híbare kéladde. Étalla hoódde ki wokto hoóde yían bicí dhoóñr kelati, bicí dhoóñr fait goré dé mousum ziyán wokto. Héndilla Rohingyar ekkán aibóu. Rohingyaye ekkán kélaibólla wokto ekkán aibóu. Nuaibóu dé héndilla noó, hámaká aibóu. Lekin wokto dhoóñr kelati. Wokto zibá aiyé híbar mazé kélai zana foré. Híba Rohingyaye hári nozagói fán, thaim íba Rohingyattí cañs íba nozagói fán. Yalota kucíc goríyoré, wokto íba hotókkonót aiyédde, aibóu dé híba báfi sintiyoré mozbut gorí rakón sa. Fóti aró hoódde ki en hoódde óile, ebarot mazé militeri anasín goijjé din agor barot dóil noó en hoódde. 1962 mazé sín goijjé dé híba, hé sular mazé foizí bonzibá accíl íba batil gorí diyóre sín goijjíl dé. Toi 1988 mazé sín óil dé íba, yá yó foizí bonzibá accíl íbare bad gorí diyóre sín óil dé. Sín goijjíl dé. Ana át loi félail dé militeri. Ebarot mazé zibá 2001 mazé goijjé, ibá foizí bon batil nógoré. Militerir ubedi zibá asé kanun, ibáre batil nógoré. Ibáre sistemor uore rakí, ibáttú kissú dhairiya nelai, ibáttú kissú pouma nombor nelai, lombor híin loiyóre ham goijjé. Hétolla oinno duniyaye age age báiffil dé, zendilla torika asé, torika híin mozin no ebaror mazé. Kiyólla, ebaror mazé ódode age de militerir átot mazé ful pawar accíl, tabadha no accíl, ite no accíl, uite no accíl. Ebaror mazé híin nái. Pouma 17, 417, de 17.5, 18 híin loiyóre kélaiyé, híin loiyóre dóijje. Zaré sain goríyoré, ze sain goríyoré uitararé dóra baiyé, hítare ehón tamadha banai diyé. Dec tui sola, en hoiyóre. Toi hé hísabor uore agor agor dóilla no, ehónor noiyar dóilla. Kiyá? Wokto hoóde íba boro kélathi. Age age gil goi dé cis íba wokto ar dóilla accíl. E sulat batil gorí diyé dé héilla wokto accíl. Ehónor cis zibá aiccé wokto ebarot mazé batil goré dé íba no kéla. Íba rakíyoré kélaiyé dé. Óbi 1 bosórolla uitaré ek goijjé pawaroré. Hare? U Meisue hoódde ítare, Meisuere de asé 1 bosórolla pawar gosái diyé, 1 bosór baade báfa sinta gorá zaibou ki hálot ódde no ódde, ki gorá foredde no foredde. Aksar pawar uitará rai diyé. Decor mazé foóila no, maramari dóradóri ya kissú kissú maincé gorér ór 70,000. Cótkara 70 gán hospitalor dhaktor ókkole juab di félaiye. Sistem noiya nelar diri. Dhaktor ókkole hoódde añára e sorkar, militeri sorkaror tole añára ham nogorim enkor. Añára cemare ham nogorim. Cótkara 70 gán. Yá taró naki báfa sinta gorér, baáttu dhaktor golaibolla. Sina asé, Racia asé, dhaktor golibo, ei decóitta ókkol boi tákon na elo beggún. Baki kucíc goró, wokto boro kélaçi, wokto aiyér de yían zen haçi nozagói. Nuksan de óiye, nuksan híanoré zen añára woktor uore faida gorí fari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gom lagedde óile ar uggúa báiyor hañsé foóñsai do, yíane sobse bora behétor.